Selanjutnya, kita saksikan bersama-sama tari piriang dan indang dari Sanggar Seni SMA 1 Junjo Siriah dari Kabupaten Solok. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, tagak di pintu jo bismillah, kato dimulai. Ampun jo tobat ka nan satu, rila jo maaf ka nan pandai. Di awal kato nan sapatah, pitiah ka kami layangkan, karapatan pulo nan sapangka. Sungguah iyo sabanyak itu nan taimbau dek ambo, taucap tapuji gala, rapek papek silang nan bapangka, bakeh karajo nan bajunjuang. Saedaran di ateh rumah gadang, ketek tuo jo mudo, barasado hadir nan tangko, bakeh ambo angkek sambah, pado bagindo sambah pulang. Kapado Allah nan kami pulo. Sapanjang kato dari Mak Pono nantun, itulah kato nan sabananyo. Tibo di kato takana jawab, tibo di gayuang takana sabuik. Nan kini ko, kato tu bana nan alun tatajawab, gayuang tu bana nan alun tasabuik. Kapado Pono sambah dipulangkan. Kapado Allah rancak. Apo kato dari bagindo cako, itu kato sabananyo. Luruih babanang barantang, jikok hanyuik alah kami pinteh, jikok ka pai alah ambo kateh, alah ambo kabaruahan. Jikok ka duduak, alah ambo paseloan. Ambo mandapek kaba barito, bagindo mambaok alek ka nan rami. Apo banalah kaba nan tu? Alah sampai, Pono? Bilang alah nan bagindo. Iyo rancak nagari paninggahan, Junjuang Siriah namo bukiknyo. Kami dari SMA Negeri 1 Junjuang Siriah mambaok kolaborasi seni dari Kabupaten Solok. Kapado Pono sambah dipulangkan. Kapado Allah rancaknyo bagindo. Daripado siang babiari, malam babiminyak, baiyo ka mulai oleh Pono. Asa di nan bana bagindo. Baiyo ka mulai oleh penonton. Sakian sambah dari kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, penonton! Lai tau jo ambo ndak? Lai kenal jo ambo? Perkenalkan, denai banamo Siuang Kajai. Urang bacakak, denai marasai. Urang babini, denai nan bacarai. Penonton! Ambo ka siko mancari kawan ambo, banamo si Midun. Lai nampak, penonton? Sudah lama tidak bermain bansi. Bansi tasanda di pambatang. Sudah lama saya menanti. Yang dinanti belum juga datang-datang. Midun! Ama ko, eh? Midun! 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 Kama se ang? Hah? Mancari saya, Ajang? Bajanji pukua 10, lah pukua 9 hari, alun tibo-tibo lai. Apo namo tu? Ha, ada yang baru nih. Talempoang kayu. Talempoang kayu berasal dari nagari Kecamatan Tigo Lurah, Kabupaten Solok. Ang alo namo tu? Talempoang sayak. Talempoang sayak barasal dari Paninggahan, Kabupaten Solok. Munculnyo talempoang sayak iko mambangkikkan samangek laki-laki, bia mandiri dan batanggung jawab dari samaso mudo sampai saniko. Oh, nyo danga musik ni lah. Musik! Penonton! Lamak kan bunyinyo? Kito sabagai generasi mudo harus malestarikan budayo kito, agar indak lakang dek paneh, indak lapuak di ujan. Kan iyo tu?